Нош табере ӟечкыланъёсын сэрегмы. Таиз вазиськон ӟуч кылын. На днях 50-летие совместной жизни отметили Лидия Ивановна и Валентин Фёдорович Гуляевы из Ижевска. С золотой свадьбой их поздравляют дети и внуки. Наши родители — пример верности и надёжности, любви и постоянной заботы друг о друге, о семье, о детях и внуках, а также преданности выбранному пути. Они оба ветераны труда. Вся трудовая биография Валентина Фёдоровича связана с Ижевским механическим заводом, а Лидия Ивановна работала врачом в третьей медсанчасти. Желаем вам, наши дорогие родители, крепкого здоровья, благополучия, взаимопонимания и любви на долгие годы. Уважаемые Лидия Ивановна и Валентин Фёдорович, примите от ваших детей музыкальный подарок. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идём с тобою рядом, и говорить не надо, мне и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтоб ваши дети вас радовали. Я желаю мира, я добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтоб были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идём с тобою рядом, и говорить не надо, мне и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Таиз ӟечкыланмы кошке Грах черкогуртэ. Яратоно, дуно но мусо анаймес но песянаймес Альбина Владимировна Тарасоваез, азьвыл Борисоваез ӟечкыласьком юбилееныз. Визьпог, чеберай, Удмурт Элькунысь дано врач. Грах ёрослэн дано кунмуртэз со 50 арлэсь кема ини ужа тазалыкез утён удысын. Эм удыслы яратон мылкыд со пыӵатӥз нылпиосызлы но, табере нунокъёссэ но дышетэ ини. Сӥзиськом солы юн тазалык, кема улон аръёс, тунсыко сюресъёс, гожто пиналъёсты но нунокъёсты гажано Альбина Владимировна. Тӥ понна чузъяське таиз кырӟанмы. Ой, дуно но мусо нэние, вай туннэ мон тонэ ӟыгырто. Сюлэмысь тау кылъёс вераса, мон тыныд пыдазяд йыбыртто. Синвуос кисьтэмед мон понна, нэние, уждэ эн вай мыным. Улонме сётысал тон понна, луысал ке ваньзэ берыктым. Уй дуно но мусо ныные, вай туннэ мон тонэ ӟыгырто. Сюлэмысь тау кылъёс вераса, мон тыныд пыд азяд йыбыртто. Уй нунал тон мынам сюлэмам, уд уд вунэт анай кылъёсты. Сюрмылэм киостэ вай киям, сюлэмам мон шунто соосты. Уй дуно но мусо ныные, вай туннэ мон тонэ ӟыгырто. Сюлэмысь тау кылъёс вераса, мон тыныд пыд азяд йыбыртто. Эн куректы тон, ныные, та аръёс но ортчо шуыса. Мон нимдэ гожтӥсько зарниен, буйгасьтэм сюлэмдэ данъяса. Сюлэмысь тау кылъёс вераса, мон тыныд пыд азяд йыбыртто. 16-тӥ шуркынмонэ Ува ёросысь Лолэс-Жекъя гуртысь Николай Алексеевич Чайников пусъёз 50 арес тырмонзэ. Сое ӟечкылавыныз Юрий. Али гинэ вордӥськиз вал кадь, гожтэ со. Синкуспын ортчизы аръёс, 50-зэ тырмытэ ини. Ӟеч йылпумъяз школаын дышетсконзэ, собере юридик удысъя ӧнер басьтӥз. Быдэс улонзэ сӥзиз прокуратураын ужлы. Аспӧртэм уж чурыт луонэз кулэ каре ке но, Николай Алексеевич котьку висъяськиз адямилы юрттон мылкыдыныз. Пенсие потыса но тэк пукыны уг чида, ялан кыӵе ке но уж шедьтэ. Юбилееныз ӟечкыласа, вынды Юрий сӥзе тӥледлы, гажано Николай Алексеевич, юн тазалык, шудбур но вань малпанъёстылы быдэсмон. Ӟечкая гуртмысь пумилем пу, отыраз люка егитъёсты, вайёсыз каллен ветлӥськыку, эшаля сяська пуриосты, вайёсыз каллен ветлӥськыку, эшаля сяська пуриосты. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, пуриське сюлэм гажан доры, оскисько, тырмоз ай чиданмы, Армиысь вуо мон тон доры. Ымнырыз веша ческыт омыр, кылысь кежын гын кырӟам куара, мылкыдэз вуттэ инвис доры. Ышемын мӧз мон таӵе дыръя, мылкыдэз вуттэ инвис доры. Ышемын мӧз мон таӵе дыръя. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриське сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз ай чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриське сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз ай чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Вож куаръёс шильыр вазё пумен, со гинэ туртто арган гурез, егитъёс шулдыр пуко дэмен, ушъяса чебер сяська дырез, егитъёс шулдыр пуко дэмен, ушъяса чебер сяська дырез. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриське сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз ай чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриське сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз ай чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Ой, шулдыр таӵе вакыт гуртын, куриське сюлэм гажан доры. Оскисько, тырмоз ай чиданмы, армиысь вуо мон тон доры. Оскисько, тырмоз ай чиданмы.